bi mas ase de. Aro spider bi ahi ase. Hello guys, once again welcome back to my channel. Aji toh video banabole eku planning bi thaka nai de, hoile bi ghor te pani bi nai na, toh etu karne nodi te mota ke chupur chase kurina kapra dhola nishina aro sabji khan bisara nishina jabo koina moi jun jai ase. Toh skip nakurina sai thakibi. Tate phale sabji khan paise koile bi apni khan ke dekhai dibo. Aya, flower khan eman sundor sundor ase de. Sabi toh sorom bi nai koa. Age te toh umbrella loi na loi na koi rakhise, itya toh hoise. Tai walai. Tai walai umbrella uriba lage ena kurina hala kuri ase tai. Yate phale namibole ase. Bishi up ase etu toh. Jungle bishi hoi jai thake ajikali toh. Eman deri ja nai. Aya, eman up ase koa, kile eman palai ja. Yate para namibole ase. Nodi bi osor te hoi jaise itya toh. Oh, eman up ase toh. Giri shuru pani bhitor te direct na. Oh, toh pani toh. Olopman dikhi ase. Etu. Ghas la pata toh bishi dikhi ase. Kapra toh etu jaga te dholabole ase. Etu pathor thik sapha kuri dina etu dhola. Aro kapra dhola toh khatam hoise. Khatam kuri na pura etu pathor khan ke sokan kuri ase, jaldi sokan hole nimite na. Moi la mota para sokan kuri ase. Etu pani bhitor te toh mas bishi ase koa. Aro etu dangor wala mas. Etu bi mas ase de. Aro spider bi ahi ase. Itya toh sabji khan lobole naja age de. Biscuit aro etu pani khan khai na jabole ase. Bhat toh loi na aha nai. Hoi. Yate jai sabo. Yate etu tera pata khan pabo na nai. Aro pai thaka ase. Pai na suru. Ekta he. Chuk toh bishi pabo re yate toh. Chuk uthise apni ke. Utha nai na. Oh, wow. Etu toh eman dangor ase. Etu toh wild berry ase de. Etu toh colour toh red red olai na. Khaile mitha mitha thakibole ase. Bishi ase, etu phale bi bishi. Taila season pongja hoise de. Jai na chengai na khabo lage. Aya, eman bishi. Etu phale bi eman bishi. Aya, eman bhoi para berai thakishe aro. Chuk para toh kamuri na gira bi giri jaise para, yate kamuri se chuk toh. Kote giri jaise ki jane. Paile toh morai dibo thaka. Tate butterfly khan eman sundur para jama kuri thakise. Sai khatam. Kopal bhal. Kekra bi paise etu. Ete khai ro. Etu hoile bi khaile bishi taste ase etu kala wala nohoi ro. Ki khale bo? Pata khan loi na khali dibo. Khang da hali dibi na. Hali dise na, berai jabo pare. Etu bi sai sabo, pabo nisna. Naparo hoile nokori thakibi. Awe, takat hi khatam hoile. Iman dangor para pathor uthabole paribo. Ase. Etu la kekra lobole ase. De, etu aro dikha ase. Paise? Hoise? Olaise, paise, etia aro. Etu. Enia bandi dise bole aro, tahan polabole chance nai na. Paise etia aro. Etu hali dibo. Aram para khomai thakibole dibi. Ghor pongchise koile aro khai dibole ase na. Sabi toh, tai ke sabole toh snake nishina na. Etu bi sabji karne khabole la ase de. Bishi bhal ase. Wow, इतना सारा, ये ना जंगल का फ्रूट्स है। अभी उसका खाने का टाइम तो नहीं हुआ। Kali usun khabole time hoise koile toh red red mane bishi taste hobole ase etu. Aru eman bishi paka bishi de jabo lagibo. Mas la bacha khan eman bishi ase. Next time ahile toh etu thuri khabo. Sabi eman bishi jama hoina ase. Sabi etu kekra la chinda ase. Etu pathor uthai sabo, pabo nai. Pani hatai di ase etu la. Etu pani hatai na uthai sabo. Ase. Pabo lage toh. Ase na? Paise, sabi toh. Paise. Berai jabo na, etu karne enia kurina loi jabo. Loi jabo na. Wah. Etu toh bamboo shoot la factory ase de, kala suta la season pongchise koile yate jai na lobole ase. Bishi ase etu opor opor te. Etu side te bi ase. Eman sundur ase jaga toh. Sabi toh pathor eman dangor. Ghor saman ase etu pathor toh. Etu bi eman bishi paise. Kopal bhal de kapra dhulabole jaise. Kekra bi dhurise. Aro etu sabji karne khabole la etu bi eman bishi paise. Etu khang ke hali na loi jabole ase. To guys, eman te end kuro. Aya, lap paise de. Kapra dhulabole ja toh. Sabji bi paise, aro chutney karne banai na khabole kekra bi paise. To notun khan sai na thakise koile, moi la video ke like, share aro channel ke subscribe kuribole napahori dibi. Aro apni khan morom kuri na moi ke 3K subscriber to pahunchai dibi. See you in the next video. Bye bye.